Ibá DVR Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 12 tarík Marc 2019, Mongolbar. Aijjar hóboror headline. Rohingya ókkolóre zulúm goijjé dé hítararé ICC tulí sáza dibólla UN Human Rights Councilor maré Min Aung Hlainger Security Counciloré dorhás. Bangladecót sára loiyé dé Rohingyar kemóttun duwá Rohingya UN Human Rights Councilor maré zai nizor uore óiye dé zulúm ókkolór boyan. Butidongor uggúa Rohingya saikeloré báñgiyóre maradóra goijjé uggúa neca zonge. Hóboror details. Arkanor maré Bormar zalem military ókkolé Rohingya ókkolóre bicí deri foijjonto insánor nogoróde héndilla zulúm ókkol gorí aiyé dé híinoré asté asté goittí goittí ehón jenosaidor zulúmor hé dur aigiyé goi. Ar héndilla jenosaidor zulúm goijjé dé hítara ziín niki zimmadar ókkol asé hítararé ICC maré UN Security Councilor torfóttun tulíyoré sáza dibolla bulíyoré goto hailla UN Human Rights Councilor maré zibá niki Bormalla bulíyoré hás nomainda UNor torfóttun Min Aung Hlaing hoóde híbaye híbar bosóror riport ókkol házir goijjé dé híinor maré dorhás goijjé dé hían zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé ziín niki ehón aññí noiya riport e bosórolla niyalair híin óilde ziín niki Bormar bútore Bormar hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkol asé hítara social media ókkol estemal goríyoré ziín niki pablik ókkol asé hítarar bútore hoijja ókkol foida gorér, ezzonoré ezzone hoijja ókkol lagai diyoré naettefaki ókkol foida gorí decóre báñgi felaibólla kucíc gorér, hás goríyoré híin military torfóttun gorédde hían daházar buli hoiyóre Min Aung Hlainge hoiyé. Ar ziín niki social mediar zimmadar ókkol ar Bormar bútoror media ókkolor dá dec bidecór torfóttun Arkanor maré zaiyóre códori goríbolla kucíc gorédde hítararé insánor hókor babote báfa foribó buli hoi Min Aung Hlainge riportor maré hoiyé. Ar héndilla loufalda de hotá ókkol uñsol tokkar hókumotor zimmadar ókkolé hoónor zoriya ziín niki pablik ókkol asé hítara Rohingya ókkol hom abadi asé dé híanolla hítarar uore ettorfiya zulúm goijjé. Ar ziín niki military ókkol asé hítara aró mozbut gorí dóri Rohingya ókkolóre Arkanottún 10 lakor uore Bangladecór maré faraibólla mojbur gorí felaiyé buli hoiyóre híbar riportor maré hoiyé. Baade ar uggúa zibá niki Bormar hókumote Arkanor maré koum hár uggúaye fúan bisar fúan gorí taalukat ókkol goríbou ar cúndor gorí cántir saáñte rakíbolla Bormar hókumote gorér buli hoiyóre hoiyé dé híanoré Min Aung Hlainge hoóde aññí hían biccác gorí nofaríyum buli hoiyóre hoiyé. Añáttu héndilla biccác nolage, kiyólla hoilé yiántu goto 2 háftar bútore Butidongor Monufara hoóde híanor maré 24cán foijjonto Rohingyar gór furai diyoré hítara nize baze furai diyé buli hoi Bormar hóbor ókkolor maré dá hókumotor torfóttun hoóde híanoré sailé Bormar hókumote aij foijjonto Arkanor maré Rohingya ókkolóre hefazoti entezam diyoré furafur hók dibou dé hían biccác nolager buli hoiyóre híbar riportor maré hoiyé dé hían zana giyé. Aró héndilla ziín niki keccimpini cempini ókkol asé héçiyó military dá átiyar doijjé dé party ókkolór dormiyanor maré larái ókkol solér, hás gorí ziín niki civilian ókkol, pablik ókkol asé hítarar ziín niki hók ókkol asé híinoré military torfóttun gúrai diyoré háfeler, ziín niki kimoti fattór ókkol héndilla ziín niki natural source ókkol uçér híinoré military torfóttun fain goríyoré pablikoré honókkada faitó noder híanor zoriya muckilat ókkol bari zargói. Ar joldittú joldi military torfóttun siyasi duniyattú lamiyóre pablikor kanun banai demokresir dec ókkada bana foribó buli hoiyóre Min Aung Hlainge riportor maré hoiyé. Baade ziín niki Bormar hókumote Arkanor maré óiye dé zulúm híinor sáza dibólla buli hoi inquiry commission uggúa banaiyé, híbaré honikké biccác gorí nofaré, aññíyo nogorí. zen tará zulúm goijjé hítararé ICC maré UN Security Councilor torfóttun foóñsai diya foribó buli hoiyóre hoiyé, kintu ICC torfóttun ziyán néki Bormar militari ókkolé Ruáingga ókkolóre bola zuri Bangladecót fargarái diyé dé kes híyan loiyóre Bormar hókumotor kelaf kes kúlibolla zibá néki ICC kuthor musoltokkar wokil Fatou Bensouda hoóde híbar ofisor torfóttun Bangladecót maré 5 taríkottu lóti 11 tarík foijjonto tará Bangladecót sófor goijjé dé héçe ziín néki hálot ókkol asé híinor babote malumát gorí baade midiya ókkolór muúntun boyan diyé aró hítara hoiyé dé Borma hoóde híyan ICC kuthor membar noó de híyanolla bóliyóre tarár kelaf kes ókkol solaití becá-becí mockil ói zargói. Añára dhoilla bodhoilla torika ókkol tuáir, kintu zen tará zulúmor cíkar óiye dé asé hítara hámoká insáf faibó buli hoiyóre hoiyé dé héndilla yó asé, kintu Bormar hókumotor kesoré furafur gorí UN Security Councilor torfóttun ICC maré tulí diya foribó buli hoiyóre Miss Yanghee Lee hoiyé dé híyan asé. Ar osé zodi UN Security Councilottúno nakamiyab ór, ICC-ttúno nakamiyab ór dóite gilé duniyai tíyar torfóttun ekkada alok goríyoré kuth banaiyóre zen tará zulúmkur ókkol asé hítararé sáza dibolla dorhás goijjé dé híyano híbar ripothor maré hoiyé dé héttun zana giyé. Kintu Bormar torfóttun UN olla hámicalla embasadar Kyaw Moe Tun hoóde híte hoódde hondilla hoilé ziín néki Arkanor mabela asé híin cúccaikká mabela híyanoré Bormar hókumote cán goríbolla becá-becí kucíc gorér ar híyanor maré ziín néki ARSA asé hítara ethek gorónor zoriya Bormar hókumote taráre juab diyé híyanolla becá-becí Ruáingga ókkol Bangladecór maré zaiyóre sára loiyé buli hoiyé. Ar ziín néki military clearance operationor douranor maré insánor hókkor kelaf ham ókkol óiye buli hoiyóre duniyaiye hoódde híinoré sáik gorí saibólla Bormar torfóttun inquiry commission uggúa banaiyé. Ar ziín néki Miss Yanghee Lee hoiyé dé ICC maré Bormar hókumotoré tulí dibolla hoiyé dé híyanoré Bormar hókumote honóttor maré kobul nogoré buli hoiyóre hoiyé. Ar Bormar torfóttun zen tará zulúm goijjé hítararé sáza di faribó, hítararé sáza dibar moncá asé híyanolla bóliyóre inquiry commission zibá banaiyé híbar torfóttun ripoth uggúa bair gorí dibó dé híbar entezar gorír buli hoiyóre Kyaw Moe Tun hoóde híte hoiyé dé híyan zana giyé. Kintu Miss Yanghee Lee hoódde zibá néki Bormar torfóttun inquiry commission banaiyé híbar zoriya honókkada ham óibo dé dahá nozar, kiyólla hoilé híbaré Bormar hókumotor torfóttun tiañ foicá báñgi diyóre gorá bade híyanolla Bormar hókumote zendilla hoó héndilla goríbo dé honóttor maré héçe azadir sáte goríbo dé híyan dahá nozar buli hoiyóre Miss Yanghee Lee juab diyé dé híyano zana giyé. Ar héndilla ziín néki Ruáingga ókkol 23,000 foijjonto yiántu hoddinor maré ziyán néki Bangladecór torfóttun Ruáingga ókkolóre arekbar zaga gorí dibolla ekkada dhiya banaiyé ziyánor néki Bácan Car buli hoó híyanor maré Ruáingga ókkolóre node feçáibolla ar héçe de feçáile tarár janor hótara asé buli hoiyóre héndilla dhor lager buli hoi Miss Yanghee Lee hoiyé dé híyan zana giyé. Ar héndilla honókkada nosai nosinti zodi héçe Ruáingga ókkolóre foóñsat dóite gilé ar Ruáingga ókkolóttun ejazot noloiyóre taráre moncá mozin nonizat dóite gilé honókkada mabela ódde óite gilé becá-becí mockil óibo, arókkada mabela bari zaibou buli hoiyóre Miss Yanghee Lee hoiyé dé híyan zana giyé. Ar kemottún Al Jazeera midiyar torfóttun Ruáingga ókkolóre sual goijjé dé héçe yó ekzon ódde Ruáingga ziyán néki Bácan Car hoó híyanor maré zaibolla toiyar nái, eçé tokolifor sáñte tákile tákiyum, kintu añára ziyán néki manúic táki nofaré dé zaga asé híyanor maré notákiyum, kiyólla hoilé híyanor maré hotúnor maré tuáno, hotúnor maré boiyarái dhufi zagói fata nái. Híyanolla bóliyóre añára héçe nozaiyum buli hoiyóre becá-becí Ruáingga ókkolé midiya ókkolóre hoiyé dé héndilla yó asé. Kintu híyanor babote Bangladecór hókumotor torfóttun aijjó juab diyé dé héndilla dahá nozar. Ar héndilla 25 August 2017 mare Bormar zalem military ókkole Rohingya ókkolore sáf gorí félaibolla attack gorónor baade Rohingya ókkol becá-becí mori giyói, ar kissú nizor jan basaiyóre Bangladecór mare aiyóre sára loiyé dé héttu uggúa Rohingyar bodola zibar nam niki Mister Muhibullah, zibáye niki Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights, ARSPHR or torfóttun nomaindigi goríyóre, zibar niki FIDH or torfóttun modot gorí UN Geneva ofisor mare ligiyé. Ar uggúa ódode Rohingyar maiyafua zibá niki Butidongottún 2017 25 August baade Bangladecór mare aiccé dé, zibar niki Cánti Mohilar torfóttun tarár uore óiye dé zulúm híinor babote UN Human Rights Council or mare zibá niki 40 nomboror UN headquarter or mare ór héçe boyan ókkol foóila sátot diyé dé hían zana giyé. Ar héndilla zibá niki ARSPHR or torfóttun Mister Muhibullah asé híbaye speech diyé dé héçe foóila sátot hoiyé dé hondilla hoilé, aijja binna mottú hoitó mone hoódde yián ekkán tuáñra báfi só, honó uggúa maincóttu honó ekkán foriso nái, honó ekkán zati nái, honó ekkán dec nái, ar honíkkottún manúic híbare nolage dé óite gile manúic híbaye hondilla báfibo, héndilla aijja añára báfir, añára héndilla kenza gorír buli hoiyóre Mister Muhibullaye hoiyé. Aró hoiyé dé bicí deri foijjonto Bormar hókumotte torika banaiyóre añárar uore jenosaidor zulúm ókkol gorí aiyér. Bormar hókumotte añárar decítta hókkoré lofélaiyé, añárar zaga zominoré lofélaiyé, añárar górbarire borbad di félaiyé, mosjid modorosa báñgi félaiyé, añárar aza bon gorí félaiyé, añárar lekáfora bon gorí félaiyé, añárar dabai ocúd bon gorí félaiyé, añárar ziín niki ham hozzo asé iínoré bon gorí félaiyóre añáráre hókumotor torfóttun mojbur gorí raikké. Ar héndilla 2012 baade 1,20,000or uore Ruáingga ókkol mojbur boniyóre besára kemor mare, aikkafor mare sára luwa baiyé. Héndilla 2017 mare Bormar hókumote jenosaidor zulum ókkol goríbolla buliyóre anjam dibar cómot mare zulum híinoré bordac gorí nofari 8 lakor uore Ruáingga ókkol Bangladecor mare aiyóre sára loiyé. Ar hítarar bútore becá-becí maiyafuaindóre hozon miliyóre rep goijjé dé asé, becá-becí gór ókkol furai de félaiyé, fara ókkol borbad de félaiyé, ar becá-becí guragara fuain burá manúic mari félaiyé dé héndilla asé. Ar aijja añáráre Bormar hókumote kala buli hoó, añáráre bidecitta buli hoó, añáráre Bangali buli hoó, añáráre Muslim terrorist buli hoó, añára terrorist no, añára Bormar decitta, añárar forisoy óilde Ruáingga. Añára dec sára no, añáráre dec sára hoóde híin bon goró, añárattún dec asé ziyánor niki Borma buli hoó, añára Bormar decitta, añárattún Bormar decór furafur hók faa foribó, añáráre duniya tíyattún security mozbut gorí diya foribó, ziínor zoriya añára Arkanor mare zaiyóre cántir saáte, hefazotor saáte táki fariyum. Aró Mistar Muhibbullaye hoiyé dé, becá-becí bosór ókkol óiye dé Ruáinggar maamalar babote UN or mare duniyar komiunitiye mocora ókkol gorér buli hoó, kintu héçe bútore mocora híbar mare honóggua Ruáingga loiyóre mocora goijjé dé nái. Kintu foóilabar aijja añáráre loiyóre mocora gorór, kintu añárár maamalaré, añárár hotáre añára nize baze mocora gorí fari, añára nize cánti sai. Añára yó oinno maincór dóilla goríyoré cántir saáte zindigi goríbolla sai buli hoiyóre Mistar Muhibbullaye hoiyé. Aró híbaye hoiyé dé UN or torfóttun ziín niki NVC card buli hoiyóre Bormar hókumote sistem banaiyóre der híinoré UN or torfóttun rasta bála buli hoór, kintu híin rasta bála noó, hían ekkán jenosaidor card, añára híanoré honóttor mare kobul nogorí buli hoói Mistar Muhibbullaye hoiyé dé hían zana giyé. Baade zibá niki Bangladecor dá Bormar dormiyanot, UN or dá Bormar dormiyanot mare razinama goijjé híbar yó añára kobul nogorí, kiyólla hoilé híbar mare añárattún honókkán mocora nogorí hagos híbare goijjé dé híanolla añára híbare kobul nogorí. Aijja akéri mare duniyar muúntu añáráre dhakiyóre mocora mare golaiyó, añárár abasore añára di zani, añára hoói zani, añárár abasore ar zonottú héddur thaniyóre hoó noforibó. Añárar hókore añára sai buli hoiyóre Mistor Muhibbullaye hoiyé dé hían zana giyé. Híya baade arekkada hoiyé dé hondilla hoilé tuáñra beggín miting ibá fúrai baade nizor górot nize zaibagói, kintu mui báfumudde hondilla hoilé mui miting ibá fúraile mui hoçé zai, mor gór bari de nuksan gorí félaiyé, sáf gorí harí loi félaiyé, more dec sára banaibólla mojbur gorí félaiyé. Ehón zomot dóite gile mottú Bangladecór Koksbazaror elaka mare bañcór gíra terfal loiyóre baindé dé héndilla bañcár mare zaiyóre tága foribó. Ar héndilla mui tágom dé hondilla hálot tuáñra soógoi, ar héndilla mor Ruáinga baf báiyain ziín asé, ítara yó hon torika loiyóre tákidde híinoré soógoi, héndilla tuáñrattún gór asé buli hoiyóre asé, kintu añárattún gór asé buli hoiyóre dé hoibólla héndilla moka no táfan Bormar hókumote mojbur gorí félaiyé buli hoiyóre Mistor Muhibbullaye buzáiye dé hían zana giyé. Yá baade añárattún insáf laibo, añára izzotor sáte, sikiuritir sáte nizor góror mare zaibolla sai buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Híya baade zibá niki Butidongor torfóttun Hámida Hatún hoóde híbaye hoiyé dé hondilla hoilé, aññí uggúa Ruáinga, aññí ziín niki eçé hotá hoóir híinoré mukiyadi goijjí dé, kiyólla hoilé aññí lekáfora héddur nozaní, aññí héddur lekíyo nozaní, foríyo nozaní, ar kiyólla nozaní dé hoiddé gile Bormar hókumote añáráre lekáfora goittó node dé híanolla héndilla 25 Ógost baade ziín niki Bormar hókumotor zalem militari ókkol asé hítara añárar fararé borbad de félaiyé, sáf gorí furai de félaiyé, mor bái benaindóre mari félaiyé, mor farar ziín niki egana guccí asé híinoré furai félaiyé. Aññí ekzon cúde Bangladecór mare farái faijjí dé, farái baade ziín niki añárar uore óiye dé zulúm híinoré tuáñrar muúntu házir gorí farir buli hoiyóre híbaye hoiyé. Ar híbaye hoiyé dé zibá niki Cánti Mohila buli hoiyóre uggúa oganaizécon asé, híbar torfóttun aññí aiccí ar aññí tinnán duniyar torfóttun dhimand gorír buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ek nombóror mare Ruáinga ókkolor uore zedún niki zulúm óiye híinor insáf odda ar zedún nuksani óiye híinor gunári. Dui nombóror mare nizor góror mare nize hefazotir sáte wafes zaito sai, kintu furafur sitizenship loiyóre. Tin nombóror mare ziín niki lekáfora Ruáingar baf báiyainde fuainde forí nofarer hítararé lekáfora gorí fare dé héndilla torika intarnecenal komiunitittún banai dibolla aññí tinnán dhimand gorír buli hoiyóre Mis Hámida Hatún hoóde híbaye UN Human Rights Councilor mare hoiyé dé hían zana giyé. Héndilla ziín niki Bormar zalem militari ókkole Ruáinga ókkolor uore zulúm goijjé, híinor zoriya dec bidecór torfóttun Bormar hókumotor uore precar dedde híinoré saiyóre Bormar hókumote hoódde, añára Arkanor mare hár uggúa koum cántir sáte táki fare fán, lorasorá gorí fare fán, añára entezam gorír buli hoór, kintu ziín niki ehón Arkanor bútore Ruáinga ókkol asé hítararé ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé hítara óiya noóiya muúntu foillé maradóra gorédde héndilla daházar. Héndilla ziyán niki Butidong toónor Laweda Piaince hoóde fara híanor dháke asé dé Neca Zongor torfóttun Tekkue 3 nombóror mare zimmadari foijjé dé Cothé hoóde híbaye uggúa Ruáingaré dhairek saikel loiyóre mari diyóre becá-becí maradóra goijjé dé hían hóbor faa giyé. Mamela hían óilde 10 tarík Marc 2019 háñzinna 6 baze ziyán niki Butidongor 1 lombór yekkuar mare táke dé uggúa Ruáinga zibár nam niki Cóncu Alom, bafor nam Cóbbir Ahmod, 25 bosór hoóde híte ziyán niki Miyune Óci Muyung asé híanor muúntu saikelor mare boóiyoré honó dhíla tíai táikke dé héçe zibá niki 3 lombór Tekkue mare zimmadari foijjé dé Cothé hoóde híte saikel loi aiyóre itar saikelor mare mari diyé, mari di baade uitar saikele taikele forigiyói, arekbar ottú zaiyóre úri dóriyoré zedún mone hoó hédun mari baade Neca Zong Cothé hoóde híte wafes híantu giyégói. Baade Cóncu Alom hoóde hítare siné dé kessú maincé dhaktarhánar mare bótti goijjé, aró híbaye hoiyé dé mui honókkadar nógoróm. Atíkka híte aiyóre saikel loiyóre mari diyé, mari di baade andó sandó úrusul marat táigiyégói, honókkadar nogoillíyo ziín niki Bormar hókumotor zimmadar ókkol asé, hítara Ruáingga ókkolóre mari fare dé, Ruáingga ókkolé wafes mari nofaré buli hoiyóre héndilla Cómcu Alom hoóde híbaye boyan diyé dé hían zana giyé. Híya baade hoiyé dé hondilla hoilé híte yar age rastattún aázammar talloi muiloiyóre foriso accílam, híte mottún 50,000 thiañ maiggíl goto háftammare, kintu mui nódombar híte rag goríyoré endilla goijjé buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Aró zibá néki Neca Zong Cote buli hoi asé híte óilde ziyán néki Butidongor 5 lombor yekkuwa asé híanommare óiye dé uggúa Mogor fua híanolla buliyóre ziín néki Ruáingga ókkol asé hítarar alamot ókkol beggín zane, hítarare becá-becí zulúm goré dé híanolla buliyóre hítar zaga bozaga bodola goré, kintu híte ziín néki zulúm goré híinoré aij foijjonto bon nógoré buli hoiyóre Arbi blogarommare leikké dé héttun zana giyé. Añárar Ruáinggar hóborgín saiyó dé yíanolla becá-becí cúkuriya. Añárar hóbororé muúntu saitó mone hoódde dégile añárar YouTube channel subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí hoibá buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.